Аҭыхратә гәыԥ амҩа иқәлеит Очамчыра араион Араду ақыҭа инхо Ԥачлиаа рҭаацәа рахь. Аԥшәма ԥҳәыс лныга лыман ашҭа данынҭыҵуаз ҳаалыхҭагылеит. Ҳналышьҭагылан ҳҿынаҳхеит ажәҭрахь. Тәыҩала иисуаз ацәҵарақәа атәымуаҩ данырба, аисра иааҟәыҵын, иргәамԥхакәа иаахьаԥшит. Адунеи аҿы иҟоуп миллионла ахш бзиа ибаны изжәуа ауаа, аха ирацәаҩызар ҟалап уи арахә ишрымырхуа зымбац. Ари аус аҿы амахәҿа ӷәӷәа мацара азхом, лҳәеит аԥшәма ԥҳәыс. Ахьашь ануҵалак имариоуп, ус ведрак азнахь иарагьы унапы ааԥсоит, нас амахәҿагьы аҭахуп. Унапы рышьцылан, унапы ала иуааз, злеишәа бзиоу, зышьҭра бзиоу, уи ахьарагьы мариоуп, алеишәагьы бзиахоит. Арахә ааилырганы, ахш аҭыԥ инықәҵан, аҭаацәа егьырҭ аусқәа инарылагоит. Аҭаца лыхшара Очамчыра ахәыҷбаҳчахь иганы, ланхәеи лыԥшәмеи даарыхьӡоит. Ҭука иҩны иацәыхарамкәа, аҵарақәа ашьыжьтәи рашәаҳәабжьы иацлабыр аҭахызшәа, иааиуан ашьалашьын абжьы. Уи ааигәа инхоз аԥшәма иашьа Ахра Ԥачлиа аӷәқәа ҿигарц аус аирузаап. Ҳхы ныҩнаҳкызар, ашьалашьын адагьы еиуеиԥшым амҿы иазку амыругақәа ҳалаԥш нарықәшәеит. Ахра иус данаалга, иаҳзеиҭеиҳәеит арҭ амыругақәа рхы ишадырхәо, насгьы амҿы аус адулара шиҵаз атәы. Ари саб аус здиулаз ауп, иара дҳагхеит, нас иаамҭамкәа дҳацәцеит. Уи нахыс, нас, ҳхәыҷқәан ҳаидгылан, аус ицаҳуан, иаҳирбон, аԥхьагьы дҳацәшәон, нас, астанок атәы шәыздырам макьанагьы, иҳәан, аха хәыҷ-хәыҷы, хәыҷ-хәыҷы, нас иара ишьҭахь сеид, агәыблра скит, иахьа ак ҟаумҵар, исылшоз, уажә-уажәгьы каамеҭк, иара иахәҭоу зегь ҳамамзаргьы, хәыҷ-хәыҷы, аӡәы ашәык иҭахуп, коробкак иҭахуп, иҳалшо ак ҟаҳҵоит, абрахь аҩны акы ҳҭаххар, иарала иҟаҳҵоит иаҳҭаху. Уаантәи ҳанаадәылҵ, сылаԥш нақәшәеит аиҭаҳатә ахьырааӡо хыбрақәак. Ҳәарада, уахь ҳҿынаҳхеит, иҳамҩатәны хкы рацәала иҩычаз ауҭра ҳалаԥш нахго. Ара иҟан аурыс иуҭраҭых хада акартош. Иумбар алшом анапы бзианы ишамоу. Аџьымшьиаҵәақәа ршьапқәа шәпаӡа, рбыӷьқәа џьарџьаруа, аххылақәа рыфҩы хаақәа еилалан илаҳалаҳауан. Аҟаб быӷь ҟьаҟьа, амшаԥыхьҭақәа ишрықәшәазгьы ахы ацәганы аизҳара иаҿуп. Аџьықәреи аҟәыди ракәзар, рыгәқәа еибарӷәӷәошәа гәкажьрак ҟамҵакәа рҽеибырҭоит. Ҳныҵалт ахыбра. Цәаҳәала еиҭаҳауп апомидор, ахә ақәырҳәны еилагылоуп аиҭаҳатә. Аԥшәма иаҳзеиҭеиҳәеит абарҭ аиҭаҳатәқәа рааӡара иацу ауадаҩрақәа. Ауҭраҭыхқәа зџьабаа аду сани сыԥшәмеи роуп, сара сыцхырааҩын, аха акарпыжә ааӡаратәы шәзеиҭасҳәоит, иҳәеит иара. Акарпыжәгьы ашьынкагьы 400 амартәы ааҵоуп. Нас аӡәы сымч зықәхо убри ауп. Егьыс ҩыџьа уеилазар, зегь иама ҟауҵар ауеит, иацуҵар ауеит, аха афаразгьы, аҭиразгьы хәыҷык насы мааҭк ҳазҭаша ҳәа абас ҳаҿуп. Апрель анҵәамҭазы салагеит ааҵара. Анышәи ауаци мацароуп. Ани аџьмаруац ҳәа ирҳәо ауҭар иабылуеит, уи иџьбарацәоуп. Анышәи ауаци заҵәык ауп, иааиларшәшәаны иааҵны аҵәца лҭоуԥсеит. Нас ажәлақәа лҭаԥсаны анышә хәыҷӡак хыхь илақәуԥсоит. Нас есыхәа быҽхаӡа ақәуҭәалароуп. Мамзар иааӡом, ибылуеит. Амрақәа аныԥхо, идәылганы адәахьы исыргылом. Хәыҷык аҳауа аклимат иақәшәо аҽашьцыларц азыҳәан. Уажә заа иахьа 9, 10, 11 уажәшьҭа, уажәшьҭа ииугар, уажәшьҭа маи иаҳа аԥхарақәа аалахьеит, уажәшьҭа ишеиқәхо аракарантиоуп. Заа иҟауҵар, ахьҭа ишакуа абри хәыҷык аҳауа мыршьцылакәа иҭоугар, мамзар ихуҩароуп уагь. Арҵәыра амоуп, ауац амоуп, зегь амоуп, ахәшә ҳәа ажәҩан иахьымҩа иаҟарҵо уи акагьы адаҳгалом. Егьыс ишыжәбо ахәа-мыхәа ксеит, абас акы ақәҳаԥсоит. Абас иоуп. Егьи акарпыжә адәахьы заа илауҵар, ахьҭақәа ыҟоуп, аҳауақәа цәгьахеит, нас ихыбны иааит, нас уахь аполе ахьсымоу иганы, аццақәа ас иаапҟаны, иааҭыганы, иҭыжааны, иҭаргыланы иауҳашьҭуеит, ирласы ҳауа иақәшәоит, ибзиахоит, маншәалахоит. Ари аҩнаҭаҿы иубарҭоуп ишыҟоу аҳәоуеиқәшәара, аицхыраара, аилибакаара. Лхәыҷқәеи лмаҭацәеи дырзыгәдууп аԥшәмаԥҳәыс, уи лажәақәа ирныԥшуан дахьцәажәоз. Дасу илшо зегь ҳаицхыраауеит, еиҳарак иаҿу аҭаца лоуп. Убыс ахкы рацәаны зегьы арасадақәа ааӡаны иҳамоуп, аиҭагатәқәа ҳамоуп, еиҭаҳгахьоу ауп. Макьана ибзиан иааиуеит, ахьҭа иааз акгьы аԥырхагамхеит. Ахәа чмазара хкыс иоуа зегьы аҟан иахәоит, иара ашьапахьгьы ахәаҷамаҷа акгьы нанашьҭӡом, убри ахәа анақәыԥсо, иара адгьыл аҟан иақәыԥсазаргьы иазеиӷьуп. Хәшәыркыла иааҵоу аҵкьыс ҳа ҳнапала иааҳҵо, убри иаҳа иҳазгьамоуп, иаҳхәо маҷуп, ахаангьы ҳа ҳнапала иааҳрыхыз алоуп. Аӡынгьы ҳхы иаҳархәо, аԥхынгьы. Аӡынгьы шықәсык акәым, ҩышықәса ҳазхар абанка иҭаҳҵаргьы, убри иҳазхоит иааҳрыхуа. Уи анаҩсаны, ари амзагьы, егьи амзагьы аҭыԥқәа ахьҭацәуа, акартош ахьыҟоу аҭыԥ аҿгьы убрагьы еиҭаҳара лгәы иҭоуп аҭаца. Аҽны аԥшәмацәа акарпыжә аиҭаҳара иахдырԥеит, ахьшәашәара иахҟьаны, аха рҭыԥқәа рмазеины ирхианы ишьҭоуп. Ирацәоуп ақыҭаҿ инхо аҿар, насгьы ақыҭанхамҩа аминистр ацхыраара абанӡарныруа, абри атәы ҳзеиҭеиҳәеит аԥшәма иашьа. Ацәаӷәара, нас, абра иаҟоуп, аҭаацәарақәа ҳамоуп, излымшо солиарка ахә змам, нас, ацәаӷәага ахә змам, уи урҭ рымхқәа, нас, ирзыцәаӷәоит, ирыцхраауеит. Егьыс уажәы ауаҩы унапы ушьапы еибганы иахьа иулшартә ана, уажәы атрактор ҳҭаххаҵәҟьар, атрактор ҳзаарышьҭуеит, нас, ишԥаҳмыцхраа, ҳацхраауеит. Ари сашьеи сареи ҳауп, ара 3000 метр адгьыл ҭоуп, иҵегьы даҽаџьарагьы иҳамоуп. Ари, нас, аӡәы ихалагьы уажәы 1000 метра, 2000 метра ааиҵап, аха, нас, ҳаидгылоуп, аишьцәа ҳауп, ҳаицхырааны иааҳҵоит. Аиамақәа ужуеит, баҳаҿык иааҭыганы, нас анышә ауац ведрак, ведрак ҩ умазар, ҩба ҭоуҵаргьы ауеит, метрамофос хәыҷык наҳҭоит. Адгьыл еизганы ихаҳҩоит, алаҵара аҟынӡа иҳармазеиуеит. Нас уажәы амза ҭахамҭоуп, алаҵара уажәы амза 15-нӡа, 15 нахыс амза аҿангыла алаҵара ахьаиасуеит. Ани апарник, нас, илаҵаны иҳамоугьы уигьы уажәы амш уақәымгәыӷуа уигьы узиагаӡом, нас аԥхарра аҟазароуп, иара уажәы ахьшәҭ ахьшәашәараҿы амшқәа ҵыԥх ас иаамыз сынтәа сшьоуп. Иара адгьыл ишақәшәогьы, нас, ари иҳаҿуижьҭеи шықәсык акәӡам, ҩышықәса акәӡам, нас, ҳабацәа иаҳдырҵазоуп, иаҳдыруеит адгьыл уажәы. Иара иатәу иақәнаго, аӡәы диазҵаауеит, аӡәы агроном диазҵаауеит, аха дасу идгьыл иара иақәнаго, есышықәса ианаауҵо, иара иунарбоит ишааҵатәу, инылаҵатәу, ишаарыхтәу. Акис, нас, умак аџьабаа дуӡӡагьы аман ҳәа иаҟаӡам, иумаашьар иаҟаумҵогьы иаҟаӡам, иҟауҵогьы уԥылар, иануԥылалак, иаҳагьы аҟаҵара угәаԥхоит. Иара радугьы аҷкәынцәа хеиԥшьи хҭаацәарак рҟынӡа иҟазҵо ҳамоуп, иҟарҵоит. Нас ақыҭаҿы ҩыџьа хҩык-ԥшьҩык иааҵаны ианроулак, иаазхәогьы данааилак, иго иоуроуп. Оптом ианырго иаҳа еиӷьуп, иааурыхуа, иаҳа уарманшәалоит. Ҩнусгьы уахьӡоит, уахьгьы уахьӡоит, зегьы урыхьӡоит. Ҭабара ақәым аԥсуа иӡыхь. Иҟанаҵаз бызшәала ицәажәо, абарақьаҭра зцу, аԥсабара иазааигәоу анхацәа. Иара убас аредакциа иҳаднаҵеит еилаҳкаарц араион аҿы ишымҩаԥысуа ааԥынтәи алаҵарақәа рзы аҽазыҟаҵара. Очамчыратәи амашьына-технологиатә станциа аиҳабы иаҳзеиҭеиҳәеит иахьынӡанеихьоу русмҩаԥгатәқәа. Хәыҷык ҳагәҩанхеит, уи нас ҳа иаҳхарам, ишыжәдыруа еиԥш, ааԥынра аӡыс аамҭахеит маҷк, аха абар абыржәы абри месмза ҳазҭалаз ахы инаркны, уажәшьҭа хәыҷы-хәыҷла ҳҿынаҳхеит. Очамчыра араион ацәаӷәара иҟоу, уи нас ани аџьықәреи аамышьҭахь ауҭраҭых, ацәаӷәарақәагьы зегьы еилаҵаны, имаҷӡам адгьылҵагыларала. Уи зегьынтәаак ҳхала МТС ахалала иҟанаҵоит ҳәа ҳалагар, усҟак ас ари аамҭа кьаҿ ацәаӷәара иалагӡаны, уи ахьӡашьа амаӡам, аха иҟоуп ақыҭақәа рҿы ахатәы тракторқәа змақәоу, аҷкәынцәа организациақәа измақәоу ҳәа, урҭгьы аимадара ҳамоуп, ҳаицхыраауеит, ақыҭанхамҩа аусбарҭа есымша алаԥш ҳхуп, Очамчыра араион, аминистерство, аминистррагьы, абас ҳаицхыраан ҳнеиуеит. Анаҩс ҳҿынаҳхеит аӡын зегьы зыԥсы шьаны иҟаз Џьгьардаа рырхахь. Ара ҳаблала иаҳбеит иахьынӡеиԥымӡо аусура иаҿыз атракторқәа. Гәыԥҩык анхацәа ашәшьыра иҵыҵны атракторныҟәцаҩцәа рџьабаа рыцеиҩыршозшәа, гәахәарала иахәаԥшуан адгьыл ианылоз ацәаӷәарсҭақәа. Х-тракторк ҳзаарышьҭит. Ижәбоит, ацәаӷәара иаҿуп. Иаазышьҭыз ихаҵкы ҳцааит ҳәа абас ирҳәоит, Џьгьардаа зегьы ршьапы иқәгыланы иҭабуп ҳәа раҳҳәоит, араион аиҳабацәа ҳҳәатәы ахьынарыгӡаз иҭабуп ҳәа раҳҳәоит. Аԥсабара иара атәы ҟанаҵоит, иаҿуп ашәҭра, иара убри алагьы иаҳнардыруеит ишааз анхара аамҭа.